Zimiksho khani thangwui thili, Jishuna Samariawui eina Galileeli atungshong kākhavai vang vāhaowa da ishiwui text chi chieina haophok kajina. Zimiksho khani thang kaji chi kachili refer sā jikhala jiakha, mamaraolāk kaji apam akhali Jishuna pao hāshok kajina. Mamaraolāk kaji apam hili ana pao hākashokwui method hi miracles mazanglākla, Varivarāwui tui chi thāda mathingrik eina ana shanao akhali akhak eina akhak ngashunlaga, awui tui hina shanaovawui wuklungli penetrate sākazang chi, shanaowui ngathum kahai morei hi mahairarluimada, thāda khalui khayanglaga phongshok kahai thāda, shanaopana matakhakna haida aramli unglaga, rāsālu. Ana aramnaoli rālu da ungkhangahot hi mirinli hina kharena. Aramnaoli mangarok lenglaga zat da shanao akhana. Kha hithang hiliya, awui kakhayak maikashi, awui thuikahai experience katonga malaihailaga, a khipākhala kaji chi mathingrik eina Jishu Khristawui tui china phongshokmi kahai tharan, aramli unghokhuilaga rakhong chili thanrai jida. Shanaopa chiwui testimony chi nganālaga, mi kachungkhawui ningli ngathāhaowa ji. Kala shitla shitsanghaowa ji. Chieina ramnaobingna Jishuli, Jishu, na khani thang manga pisanglusa da aramli khani thang pisanglaga, Jishuna chilila miracles perform masālākmana jida. Kha ana khi sākhala jiakha, Varivarāwui naomayara Messiah sāda, ana hāngki tui kharinga tui chi hāngkatā chitharan, mi kachungkhana shitsanghaowa jida. Hili khi hāngkhala jiakha, "And because of his words, many more became believers." Many more jiakha ridala shitsang kahaina, shanaopawui testimony li. Laga aching chi shanaopali, nawui testimony vang eina Jishuli shitkasang maningluimakho. Kha khiwui vang khala jiakha, ithum khalattana Jishuwui tui chi shāhaira. Laga shāser kahaiwui thili, athumwui ngahānkakā chi khikhala, "This man really is the savior of the world," jida. Ithum Vareshi kachungkha hi, ishi church la activities chunglākda. Kha activities chungda khalei hi, just for the sake of activities, just for the sake of that program or seminar, chi kupkasangwui ringkaphā china khamatai maningmaida. Sāda khalei katonga hiwui akachang apa hiya, hi Varivarāwui naomayara Jishu Khrista huikhamiyalāk china kajiwui testimony hi, hiwui conviction hi darkar sā kachina. Ithumwui atam hili, ithum pao hākashok, ithum otram khangatha, ina chukmajalaga, ya, ningyāng unglāk kahai, mi kachungkha ngaheili rākapam chila maningmanase. Doctor Lindstrom na Europe wui eina Manipur li khaung tharan, ishi MBC na, sida mission department na, ali thāda healing wui power hi leihaoda chang. Lecture sāngasaklaga heal sākhavai vang seihā sāsing. Host kasā chi MBC wui alung hi thāda ngacheeser haida thingrongla chungtek chida athum yākalaga. Charfuli kakhanganing ning, mi ngachee tutwuili, ngacheena haida. Raikhamiwui meeting rālaga kaikatā tungla aphei tekla ungkahai. Kharai pam maningla hāngkakhani ungna kachangkhat aphei tekla ung jila. Chieina ngayā shong chili volunteers bing eina, chili mavareshikahai rākazang ngamulaga, akuili, likli sālaga, akhava ashimang eina, bathroom zanglu, ngananglo, meeting kupkahaiwui tui chiwui case vang ithum mapi jila thāda. Meeting chi, thāda, amu rānamlaga, ithumwui local paper li shokmi chi chang, meeting chi mahona. Ringphāna shina. Kasāna ka stage li kālaga kayonglaga thāda, aphei suikashinao kaikhala khayong yong sāda. Kha pamvālaga thāda ngasonglaga zatvāluihaowa ishi campus wui naoshinao kaikha. Ithumwui, thāda mikumowui, excite kasā, kakahao kajiya, signs and wonders, healing, miracles. Jishu Khristawui kachangkhatwui miraculous power pa chi, chili mi kachungkhana leishi jila. Kha Jishu pa hiliya, sakta makhui jila. Jishu pali maphārā jina. MBC li kharā jila. Kachangkhat Jishuwui ming singlaga, Jishu hi khipākhala kajipa shākhi kasā chiwui vang maningmana. Ishiwui RIMS li leikasā shanao akhava blood cancer kazālaga, yanlai rai ala maraithumana. Thāda thihaowa, acham mathālāk kahai shanaona. Kachungkha chi athumli khānglaga raiwo. Ithumna stage nao kasem chili marda kakazābing chi side li hai. Kha ina phaning khipākha maraimana. Chikathā malāk haibing kha mashānāmana chi, kateo shāmeihaira, chikathā shok khangateibing chi. Miracles hi Jishu Khristana shichinna shichin kajina. Kha miracles li marda emphasize sākahai tharan Jishuna rebuke sālui kajina vai. Ithum kachungkha hi, athang ina kahāng thāda, Jishu khipākhala chi maningmana thāda, yaruiwui kakhalop chili, khamaho as ava maholāk kaji, ava mathei chi, as awui sari kathā mathei, achak mathei, hikathāpa hili ngahom zatlaga, kachangapa chiya. Da chiwui khamathā china kali thanva, chiwui khamathā china nali khi mi kajipa chiya sakta maphaningla. Hikathā atam hili, Samariali Jishu Khristana khani thangvang ministry sālaga, ya, shuikhangasai agahar tharuk khalei ngalānao akhana ning ngatei kakhui. Awui testimony kala Jishuwui tui shālaga, mi kachungkhana khani thangwui lungli Jishu Khristali shitsanglaga huikhami samkaphang kaji hi chang. Tangkhul Church Delhi wui ministry hiwui khararchan hi sāngasakngaina. Hithāda tangngai kajila. Pheisā kachungkha khomkhui. Seihā kasā group kachungkha sākhui. Mi kachungkha participate rāsai, katonga chi important sāsālaga, kasāda khaleipa china khi result shokngasakkhala kaji hi, ya, aja hili rākhorumlaga, worship wui activities rāzanglaga, nana worship hi kupkahai tharan, nawui shitkasang chi mathukmeithurakha, mashitkasang nana mashitsangkhuithurakha, khi kannale thāda religious activities mang hi. Teina kaphaningliya, Jishu Khristana lingkami kahaiya awui church, hikathā Tangkhul church ithum kathāli, Sunday li thāda lumkhalaowui vang, khangachāna rāphalungwui vang, khipāna thei inaola Sunday school li thanrā chinga khanaoli rānsominika kajiwui ning eina kharāpa chi maningla. Kha Varivara khipālāk, Jishu khipālāk kaji phap katāwui lungli, ali khokharum kaji da kahaolāk chang ko. Aja Friday li, ithum Meiteinao athum hangtharuk hangshini ra chi pastors bing chi, athum area chiwui Laphupa Tera li sāra. Ina chukmachung kajina. Athum pastor hangtharuk hangshini ngarai sāki kaji chi. Unglaga hili saklāk eina nathumna seihā sālaga kazipkhui khami lan china athum phazat akha ungkhuimilaga, khararchan ungsālaga, as mi hangshini rāni kajiakha hangchishat rā kajina da vai kaji ringphā chili matangngai chang mako. Arama unglaga, ungkupser kahaiwui thili, pastor akhana nganingkālaga, pastor khanina nganingkālaga, ajawui retreat hina iwui mirinli thāda turning point akha khalei thāda, iwui commitment kathar khuikahai thāda, leadership kaji apam hili ina iwui role hi khuilaga, ili Varivarana kathara vision khami thāda, burden khami thāda, da tui chi nganālaga testimony shokni cha, meeting chiwui ningyāng khaung ringkaphā chi chili leiki kajina. Sanakeitheli ungkasāla chi papamei. Ishiwui naoshinaobingna laala sāra. Ojābingna tuila tamchitheira. Kha lumlaolāk eina hao hao thāda ground chili mathān thupthup eina avāvabingli zanglaga action song sālaga, ya, ringkaphā kaji chi, chila sharuk akha. Kha china kali thanvāra khala jiakha naoshinao kaikhawui lungli Jishu hi khipālākkhala kaji theikakhui khani zangni kaja. China khanaoli Sanakeitheiwui citizen akha sālaga, Jishuli ngarumlaga rarkālaga lairik tamlaga, Khrista otram khangatha ngalānao yaronnao sāhaoni kaja. Ya, meeting wui ningyāng khaung chi chi sāki kajina se. Hili Jishu Khristana hithāda ringphālāk eina miracles mazanglākla tuimang tamchitheilaga Galilee li sang jina. Galilee wui mibingna ali welcome sāi shimo. Jishuna hānga, hei, marānli ali pharāsangkahai ramli mamaholākmako. Kha Galilee wui Cana kaho Jishuwui first miracles. John wui lairik hili chapter 1 wui eina 11 wui lungli, John na Jishu Khristawui miracles kala signs, signs chi chindani. Shini record sāhaida lei ti. Hiwui shini, hiwui first miracle chi Cana kaho apam hili kasāna. Second time Galilee wui Cana hili Jishuna hanunglui kajina. Ali welcome makasā apam hili kathāda Jishuli aja welcome sāhaokhala jiakha John na kahāng pava, kha Galilee wui mibing chi, hiwui mangā changli Jerusalem li tālaga Passover phanit tākazang tharan, Jishuna miracles perform kasā chi tāthei shimo. Chieina aramlila, Jishu kachi hi area chiwui milila, matheimi kajila. Awui shimkhur eina Bible na yangakha, ali chipat kajila. Matheimilāk kaji apam hili, khisāda aja Jishuli welcome sākhala jiakha, khangateiwui vang maningmana. Jerusalem li katābingna sanglaga, khararchan sangkahāng hi, chiwui Jihudinaobing mangli maningla, khangatei shimkhurbingli eina tangda, royal family eina tangda vāshung jida khararchan hi. Chiwui vang Jishu rāhaira, chieina Jishu chili, ana miracles perform sāvālui khavai vang welcome sāi jida. Aja ithumwui mirin hili, mikumo ithumwui ning hiya, ithumna nganāngai chiya, ithumwui khamā, khanā khamui chi hotmi khavai vang chikathā lecture chi nganāngai. Iwui khamui satisfy sākhavai vang chang. Nana hāngda khalei pāshina, ina khayonwui mirin sālala, khayonwui mirin chili mashungkhui khavai maningla, khayonwui mirin chili comfortable sālaga, conscience li prick masālala pamkhavai lecture nganāngai chinda. Ithumwui mirin hili, ithumna kahaoda khalei chiya, ayarwui, akorwui, khamaphongwui, khamahowui, kha kachangkhat, kathukwui, kharingawui tui hi, ithumwui ning hina chak manganāngai sātai. Ithumna wukkhananglāk eina aruihon share sāsā kaji. Ithumwui churches bing eina tangda. Achonthang ina iwui message akhala pannhaira, kha repeat sāngai shin. Ithumwui churches bing hi social gathering wui platform thāda entertain sātheilāk kahai mibingna mangāli nganinglaga, mapingai ngasakla, na chili thāda mathotmilaga, na chili tui china, action china, laa china stimulate sālaga, manglāva mazang chang, kathāda ngathā ngasaklaga thika khangathuk thāda, Varivarali khorumkhavai, awui tui china nali ui mathaomilaga, mashungmilaga, rarsangkhavai, khamashung chili discipline akha leilaga, kakhangwui lungli sāran chi kasāwui siren tālaga, ashee tālaga, manglāwui athei khamathei mirin ringkhavai vang maningmana. Kha drug store li vālaga, ari drugs asailaga, painkiller akha kakhui thāda, church hi painkiller thāda, cinema vākhayang thāda, hikathāwui kakahaowui church wui lungli leihaira diya. Ithumwui khamataiya kahak program kasem atamli, nana program kasem atamli, church wui program bing hi yangrāla, lumshirao. Ningchānglāk phokhaira. Kha leiakha, ithum khalattawui mangazangmada, Meiteiwui Sumang Lila kathā hi ara ithumwui gathering li phungkāki kaji masāngthura kaji. Jishu Khrista hina apam hili kharā chitharan, athumwui ning chi Jishuna thei ali welcome kasā chi. Kathuk khanina welcome kasā maningmana. Kha athumwui curious sālāk kahaiya, athumwui khamakhong, khangaphong ning china Jishuli welcome sāi chi. Chiwui ngachaili Capernaum apam chiwui eina kilometer, I mean, miles maku sākha kathā apam eina royal wui officer akha aming masangmana. A rārāsai shimo Jishuwui ngalemli. Hipa hi, a hi royal officer jiakha, kha hipa hi khipālākla kajipa mahāngrarla, kha mibingna suggest kasāpava, hipa hiya Joanna wui agahara, Herod wui household wui manager pa chiki jihaida, da athumna ningmonga. Hili ali address sāda khaleiya officer kaji hi Greek wui tuili athum scholars bingna kahāngva, awunga kaji hili Basilius ji. Kha hiwui officer pa hiliya Basilica Lycos da hoi ji. Chiwui kakhalatpava, a little king ji. Ava pangshap khaleiya, power wui corridor li zatda khalei mi. Influential kasā mi. Kha hipa pangshap khaleiya, influence sālāk kahaiya, influential sālāk kahaiya mayarpa hi khipākhala matheimana. Kha aruina kahāng thāda, Joanna wui agahara, kaikhana Khuza ji, kaikhana Chuza dala hānga, pronunciation ji. Hipa hi Herod wui household manager pa chi sākha, hiwui incident hili a ning ngateida leira, ashi shimkhur katonga. Apreiva Jishu Khristana ministry sālaga shanao khangateibingli ngayurlaga, athum khalattawui khao eina khuishoklaga, Jishuwui ministry li khangachonna, apreiva Joanna hi. Kala Jishuli ngasokthang chi, shanao khangatei Mary longli ngayurlaga chikhurli thak eina khavāpava chila a zangluishit. Hipa mayarnaopa hina Jishu Khristali rālaga, athum katonga pamda khaleiwui alungli, ana khi hāngkhala jiakha, ya, Jishu, iramli kharālaga ishi naomayarali kharāraimilu da rāpoi jida. Pheisā kachungkha khaleiya, pangshapwui corridor li kazata, influential sālāk kahai mila, kazāla mo, burden leisālu. Awui immediate burden, ana ngavāta khangai siya, awui leishilāk kahaiya naomayara hi kazāhaowa si. Laga Bible li kahāngpava, thinai kahai eina leilei si, close to death. Awui kakazā chi. Chieina Jishuli chithāda vākapo chitharan, Jishuna hithāda ngahānkai chi. Hiwui ngahānkakā hi amangli kahāng maning. Ningningda khalei mibing chili Jishuna address kasāna. Unless you people see miraculous signs and wonders, you will never believe, jida. Jerusalemli tālaga nathum miracles tāthei jida yang. Chieina aja ili welcome sāda yang. Miracles hi matheini chiya, i kajipali sakta maleimara da yang. Akhavāvanala option khangatei leisāni chi iwuili marālapai da. Ili leishida kharā maningmadala. Kha iwuina raimi kashap pangshap chiya kahaokada rāla yang, nanaomayara kazāhaokada. Ithum Vareshibing hina, hili Galilean naobing thāda, Jishu Khristawui pangshap kala awui miracles li ningchānglāk leishilaga, Jishu Khrista akhalatta chiliya sakta makakhui. Seihā kasā rāching kaji hi consistent sālāk eina seihā sālaga, church li rākālaga, fasting rākazang kachungkha hi, shimānda khalei manglā chi huikhui khavai vang kachungkha shida mazangmana. Ishiwui arui arui cancer kazāda khaleipa hina nishinon rāda khalei. Aja ishiwui lansinwui condition hina shinon rā kajina. Inaowui khangachānpa hina shinon rā kajina. Inaowui vang kahaomilala, iwui shimkhur vang kahaomilala, Jishu Khristana huimilaga, iwui huikhami Akhava sāda khuikasang chili kahaona kahai maningmana. Arui iwui kathai hi kokmilu kajina. Arui khangashei hi raimilu kajina. Arui promotion hi milu kajina. Chi mikashap chi Jishu nali leihaoda, nali leishilākna chi mana. Kha nana sāmikashappa chi. Jishu Khristawui signs and wonders bing hiya, china akatang maningshila. Johnna matailāk eina hi record sāda khalei khalatpava, Jishu khipākhala kaji phaptāsing khavai vangna. Chieina aja Vareshibingna thangkachidawui mirinli miracles khalei apam khalei thākhameina act sāda khalei hi, it is false. Nguilāk kajina. Kachikathā shim akhali vālaga, kakazā khuikhavā katonga raimihaoki sāda, problem khalei katonga apāng kating shoklaga raikhamiwui shimna kaji hi. Varivarana chithāda Vareshiwui mirin chi design masāmana. Miracle hiya khangachāwui normal nature chili invade sālaga masokkhangayi akha chi Varivarana sokkhangasakwui maram lei kajina. Chieina ithumwui regular khangachāwui mirin hili miracles na fill sāvāhaira kajiya, mirin kachang maninglui jida chi. Kha ithum Vareshi kachungkhana shitsangngainai, katomngainai. Khili, thāda makhaning, Maungshok kapai. Sor kasang ot chili ithum kachungkhana kahaoda. Ina hili leida khalei ishi member bingli chang, ishiwui shitkasangwui apong hili Jishuna kathi eina ringshoklaga, na kathā, i kathā morei kaphungli ringngasak kahai hili hakkhamei miracles khi leikhala sai. Hiwui miracles li hakkhamei khi leikhala sai. Kha aruila ithum kachungkhana, ithumwui ramli chiwui miracles chi phākazat thāda chang. Ishiwui church wui manglārinli i chi machithāngasakngai. Varivarāwui tui hina zatngasakngailāk kashi. Samariali Jishu Khristana khangatei maningla, miracles mazanglākla, tui matuilaga rarkasang thāda. Ithumwui church li, ithumwui pulpit li, ithumwui tangwui care group wui apam chili, platform chili, Varivarāwui tui hi Bible study sālaga, Varivarāwui tui hi tamlaga, tui hina ithumli ringkhangasak, rarkhangasak kajipa hi important sānaiwa. Jishuna chithāda athumli kacheikawui thili, mayarnaopa hi ning mangacheilākmana. Ana Jishuli khi hāngluikhala jiakha, sai, rālu, inao mathiranglaga, da hānglonlui jida. Chi hāngkhalon chitharan, Jishuna mayarpa chili khi hāngkhala jiakha, "You may go," jida. Na zatpaihaora jina hāngda. Nawui naomayara chi mathimara jida. "Your son will live," jida. Zatlu, nawui naona mathila ringra. Khangateila mahānglonluimana mayarpa hi. Khangateila mapoluimana. Jishuna hāngda khalei tui chili, ya Jishu saina kaji theilu sai. Khikhala mahāngluimana. Zatthuihaowa jida mayarpa hi. Laga akhama kathā shongfali awui rao akha rāsamphanglaga mayarpa hili, nao chi raihaira da rāhānga ji. Ava ngayā Kanali pisangkahai sāda. Kathāda pilikhala wa? Kha Jishuna nawui nao mathimara kaji chi ava saklāk eina khui jina, Jishuwui tui chi. Khangatei aphor, khangatei kasor, khangatei rikhan khangashei, khangatei mang, khangatei vision maphaningluimana. Khi atamli inao chi rai? Aya pung 7 katā atamli. Chilāka. Jishuna kahāng atam chi chilāka da ava phaningunglaga, anao chi raihaoda, ala, apreivala, anaola, awui raola Jishuli shitsangsera jida. Jishuna pung chili raikhami chi, anao chiwui fever zatkhavai chi khamatai maningmana. Kha chiwui raikhamiwui result pa chiya, avāvala, apreivala, anaola, raola Vareshi sāser. Kanali leilakha mayarpawui ningli shitkasangwui mathot khami akha rāhaira da. Shimli unglaga, nao chi raikahai thili, Jishuli mi zangmilaga, Vareshi sāthui. Ithumwui mirin hili, Varivarana ithumli pheisin sālaga ringngasakngai chi, awui tui, awui kharinga tui Bible. Hili zangda khalei awui promises bing hi. Ayang aya ishi naomayara ini kasāng khararchan sai. Last Sunday chila, i Noida tāhaora jiakha, hora sālaga, I disturb sāhaida, seihā sālaga shongfa chi tai. Aja ngathorla, hongli sāda, ini khani khararchan mang maningla, I mean, seihā mang maningla khararchanla kasāng sā chila. Ali disturb kasā khalei chila. Kharewui chi, phasāli thāda disturb sālaga, awui phasā thingnei rizangli, khangachāwui kakazāwui lungli, kha Varivarana lumashanmida. Zingkum akha hi, hi kānrālaga, ali ara awui ningli, kachikathā ngasotnaobing yuikashi yangkashipa hina, ali thāda leichaida, thāda leiteida khui ning hi, a Vareshi da zangkhatpao. Kha awui shitkasangwui alungli, hāngthui kasāng khararchan sāsina. Ina ali hāng, Chanyao, nana Bible tamda khalei hi degree wui vang kachang. Nana tamda khalei degree hi nemmeikap kho. Amingwui vangna jiakha college la, mathāmeikap chi college maningma kho. Ini khaniwui Vareshi kasā kaji hi, Varivarāwui knowledge chi chungkha, theology kachungkha propound sāshap khavaina jiakha, volume chungnaida mashanrarsa lairik hi. Nana tamda khaleiya Bible chiya, na khalattawui mirinli kharinga tui china nali ngachei ngasaklaga, kachangkhat kharingwui experience china nana samphanglaga, hili shimānda khaleiya mibing hili imagine sāunglaga china, khaniwui nawui ning khanukli hailaga tamki kajina. Nana struggle sāda khalei chi mi kachungana struggle sāda lei. Ithum matailāk eina Tangkhulnaowui Vareshi, pukhangapāwui Vareshiwui lungli mathingrik kahaiya Vareshi maningthura. Witchcraft li eina tangda shitsangphok kahaiya, khanongli, khara kasangli, ahai tongli khamā zanglaga, sāhui khuishokki kaji, akui sam khuishokki kaji hi, kachangkhat makhuishoklala, apāngli technique eina ngakhun kashok chilila ningyāng khaunga. Chikathā khanong chi darkar sāhaoda, Vareshina Meitei mayang hokhuilaga tam mahungda khaleiya. Nana aja ngacheeda khalei chi khi do? Na Varivarāwui tui chi maphaning khalei. Varivarāna Jishuli ngarumlaga nali awui pāngli ngathummi kahai chi khipāna mangpairarmana. Nawui ningli disturb sāpai. Nali ayarwui eina kasuirālaga sāmachitpai. Nali marāsāthuipailākmana inao ina hāng. Ina aja matuiki sermon chi hina. Laga Varivarāwui mangāli inala claim sālāk kajina. Nali ngayāla, ngasunla, ngathorla phaningungakha, Avāna nali phaningkhaung kaji chi seihāli convert sā. Aja ina thāda Varivarāwui tui eina, Varivarāna ili hāngkhami thāda, nawui nao chi ringra jikho. Awui ningli khalum akha rākapai chi ina sense sāi. Ana hāngda khalei chi. Ina ali kahāng tongna nathumli mahāngphāmana. Kha ina hāngda khalei pava, Vareshi sāmamānlaga, Varivarāwui tui chili ningyāng maungrar kaji, chili mangasāmrar kaji. Hili pamda khalei ithum katonga hi Bible la singser kajina. Bible la pāsera. Kha ithum kachunga hi nana pāda khalei Bible tui chili mashitsangmana. Chiwui promises bing chila claim la masāmana. Ithumna aja Vareshi sāda khalei hi, akorwui, khangachāwui, culture wui, chatkhanaowui masāngasaksa. Kha ithumwui Vareshi hi, hili akhavāpa hina awui mirin hili Jishuwui tui chili saklāk eina khuisang tharan, naomangli raikhami maningmana. Awui manglāli raimilāka. Apreiwui manglāwui kazāt raimilāka. Awui shimkhurli rao sāda khaleiwui kazāt raimi. Khuza ashiwui shimkhur sāsākha, hiwui incident hina, marakli nawui shimkhurli shokda khalei incident, nawui nao chili phaningyang, nashāvāli phaningyang, nashāvali phaningyang, nashi shimkhurwui leiman phaningyang. Khikhala matheimana nawui vang burden sāda khalei, problem sālaga nali disturb sāda khalei hina. Nawui kashapwui lungli akhali yongvā, akhali yongvā, mik mapila, mik raklaga plan la sāyang. Mung tālāk thumada, lastly, khik khik khalala, ya, cho, Varivara, da nawui circumstance situation china nali Varivarawui shong kharungda leikha ya, Varivarali ningshingasakngailāka. Varivarali ningshingasakngai. Aja ini khanili sak sakta ningli hapkhanoda khalei hina, nali khanongli phāthuingasak hairakha, ngasotnaoli phāthuingasak hairakha, influential kasābingli phāthuingasak hairakha, apong akhali ya, chiwui khangachon samphangki sā chi, kachihān khalei chi, kula shilāk kahai ngasāpai kho. Iniwui ning nganungmeikap chi, ningyāng ungmeikap kaji chi, chikathā situation circumstance na, nali kala nashi shimkhurli, kharinga Varivarawui mangāli marāngasak khalei, mirin hili thuklāk eina chukmajalaga, shokda khalei otshot hina maram sālaga, Varivarali mangasunkhui ngasak khalei kajina. Problem makhalei shimkhur ngavāla? Burden makhalei mi ngavāla? Mangthung hailaga malip kahai mi maningla? Ari arai sālaga taung eina kazatbing maningla? Ning khamathing khipā peikahai ngavā khala, khipāshi shimkhur peikahai ngavā khala? Tao masāsona kahāng thāda, ishiwui shimkhur mirin chinaongarā eina lada nganang ngazailaga ngamung ngarok kajina. Shimkhurli pharākhangarum ngalānao kathum mamashit kharar shimkhur kachungkha lei. Chinao ani maphazā ngarum kapai kachungkha lei. Kha Jishu rāzang kajina. Jishu rāzang kajina. Table kathar samphang kaji maningmana. Gari kathar samphanghaira kaji maningmana. Ashiwui shimkhur chili, ngamu kasā shimkhur chi, nganang kasā shimkhur chi, khangatei property mangarumsangluilala, Jishu rākhangazang chitharan khangachei kaji chi asungna lākap kajina. Ala experience sālākda leira. Aja John na hili kapida khalei hi, John wui Bible katonga hi, John na kahāng pava, ya, ina Jishuwui account katonga chi record sāna chi, samudra hi. Hina chang, tara̱na kapila pairala, record ngavārala, lairik ngavārala da hāngde. Kha supkhuilaga, hākhuilaga, hili haikhamiwui significance hi khikhala? Ini kathāda apply sāsi? Hiwui application pa hiya, nana ningsanglāk eina seihā sāni kaja, nashiwui leiman kokhaora kaji maningmakho. Nana thuklāk eina seihā sāni kaja, nashi kakazā pa chi masoila ringhaora kaji maningmakho application pava. Hili ithumwui vang haikhami khararchan chi hāng kaji theina. Kha hiwui kharin khangatei khi do? Hili hāngda khalei pava, hili kapimihaida khalei pa hiya, nana Jishu Khrista chili shitsanglaga, Samaritan naobingna hiya okathui huikhami akhavālāk chineiwo. Khazāwui shimkhurna, yo, hiya huikhamiya chilākna yo, da theikhui khavai chi, china khamatai kharinna chida. Nana hi pālaga, John na nali ili theingasakngai akha pava, hey, Moses li Jishu hakmeikho, phāmeikho. Ainli grace na khamashung phāmeikho kaji hi theingasakngai chimo. John wui haokaphok song chili, ithumna hithāda kapā samphang, "For the law was given through Moses, grace and truth came through Jesus Christ." Brian Jensen pastor na Jishuwui miracle shini John na record kasā hi, ana study sālaga, hiwui eina ana science bingwui maramli kakapi tharan, miracles hi Moses nala Egypt li miracles perform kasā chi ana phaningung chida. Exodus li rimeikap kaji, iwui miyurbingli zatngasaklu, mazatngasakmara kajina, Varivarana plague tharā chi hora chida. Chiwui rimeikap kaji kakhanang kachot chi khikhala jiakha, Nile wui kong hi tara chi ashee onserhai. Chiwui alungli khalei katonga chi thihao. New Testament li Jishu Khristawui rimeikap kaji miracle chi tara eina tarākha theiru onngasaklaga, mi kachungkhali ana chirngasak chida. Ain hina iniwui khangachān chi phongshokmi. Ain hi mayonlaga kazat tharan, mayonda khalei nali ain china nawui otsak chili condemn sāmamānlaga, guilty conscience wui alungli zatta. Na hi khipākhala kaji hi, nawui otsak hi mashungayonkhala kaji hi, society wui ain hina hingwui hi mashungai da chitheimi. Old Testament li Varivarawui wuklungli khi leikhala chi mikumoli chitheimilaga, Varivarawui wuklungli khalei eina mikumona ringda khalei chi ngakheikhang haoda, chiwui khangatei lungli mikumo hi khananglāka. Yaokhuilaga, hamengkhuilaga, ashee chili hāngsang zatsai. Plague chiwui naomeikap kaji chi khi? Pharaoh wui naomayara 12 wui 29 mungmeikha, wungpamkhongli pamsai chida. Pharaoh chili manlaga naomayarala throne li pamsaka chi. Ngayā sailung, Awui prime age li leida khalei pa chi thihaina. Jishu atamli thihaoki kaji pa chi ring jina. Aniwui signs, aniwui miracles. Mosesli Jishuna chungmei chi Hebrew li mathālāk eina hāngmihai. Old Testament wui phukaphayali, Jishuwui phukaphayana chungmei chi mathālāk eina Bible li, Hebrew li kapimihai de. Aja Varivarana hi katonga ithumli record haimida khalei chiya. Jishu hi nawui vang, iwui vang, ishi shimkhurwui vang chungmeikapa. Nana atungwui kaphā kasā, ain khamayon china Vareshi sāda khalei chi chihaoki kajina, maram mamararmana. Kha, khi khuira, Jishuwui grace, Jishuwui khamashung chi kali lei, Samaritan wui ngalāva china. Kasāngkha, ain chi kaihaoda, ngarei zatlaga, ngathum kazatwui mirinli, ngazak yang lonely sālāk eina kharing mirin chi, Jishuwui ngalemli nganinglaga, Jishuna phong khayang miser kahaiwui thili, iya mathang maranglāka. Iya phokkaphānao. Iya marar phalungmana. Ili theiserda khaleina Messiah chilāka. Iwui kaphā eina i mararmana da Jishuwui pheokhamili chihānlaga, amang huikhami maningla awui testimony na mi kachungkhali pheomihao, huimihao. Kala mi kachungkhana Jishuli sālaga ngatangmi de. Hili rāda khaleiya Tangkhul Church Delhi wui ithum katongali ajawui Bible pam hina, Embracing God's Promises kaji hi ishiwui theme na ajakum. Varivarana ngashit kahai, Varivarana kapikahai tui chili khangavam. Ila aja matailāk eina iwui shimkhurwui vang, inaomayarawui mirin eina, ina seihā sālaga claim sākha. Jishu, nana hānga, nawui nao ringra, ringra. Ini khani phone li seihā sāngarumlaga, pāngao china arui mangachekrang. Ara mangachin ngachekluira. Kha ina phaningli hi hāngluira iya ali thāda. Varivarawui mangāli hi claim sākahaina. Kala Varivarawui tuina thāda hāngda lei. Nali ili khikhanakha masāchipaimana, mayansaipaimana. Yuikashiwui mala Varivarana ngākmiki kajina. Kha ini khaniva awui tui hi, awui tui ningshinglaga, khuzana, apreivana, Varivarawui tui chili question masāluila shitkasang thāda, shitsanglaga manglārin hi mangāvāsa, rarsangsa kaji hi ina nathumli kashitsangngaina, Varivarana somiserranu.